Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ na ũkethya ĩngĩ, nĩtwalyũka twenda kwĩnĩa kĩlungu kya Amũka na kwĩthwa na ũneenany'a ũmũnthĩ, na ĩndĩ twĩ na andũ ma UTS kana Universal Traders Sacco. Twĩ na CEO, twĩtha tũimũnenga mwanya atũkethye, na ĩndĩ ndiũkũlya we ũiaa mbesa syaku va? Na ĩndĩ nũsũvĩĩkĩte, eh? Na ketha ndũsũvĩĩkĩte, wĩ na mũvango mwaũ? Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩ saa 2 na ndatĩka 10, na ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 8, mwai wa 6, mwaka wa 2026. Ĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ ũmũnthĩ. Tũkũlye ĩkũlyo yonthe yĩkonetye UTS kwĩsĩla nambanĩ ya simũ na vate ndĩvi, 23915, mũtandaonĩ wa Facebook twĩ vo, Mũtongoi TV, mũtandaonĩ wa YouTube twĩ vo, Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ ona ethukĩĩsya maitũ twĩ kũya ngalĩkonĩ pia ya Kameme, mũitũkwatĩlya nthĩnĩ wa mĩtambo ya 107.5 FM. Twĩthĩwe naku nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Nĩnaũthokya, na ĩndĩ nĩenda mũndũ wĩ CEO UTS tũkethye, na ĩndĩ tũtavye kũla wauma kũilyĩ ata. Na asante, Madam Caro. Na mbee, nditũngĩa kĩsese kya Mũtongoi mũvea kwa kwĩtha nĩkya kũtũthokya tũke vaa Mũtongoi TV na FM. Na kya kelĩ, ndimatavye masyĩtwa makwa. Nĩtawa Dominic Mũtũnga, nĩ CEO wa Universal Traders Sacco. Na ndikũlya ala onthe matũsyaĩĩsye vala me kana matwĩthukĩĩsye, no matũkwatane amo mpaka mwiso. Wow. Yeah. Asante. Kĩĩ kĩkwĩtwa UTS, kana Universal Traders Sacco kyambĩlĩlye ndĩĩ, mwendaa kwĩka ata mũikyambĩlĩlya? Nĩ kyaũ kyatumie mwambĩlĩlya UTS? Universal Traders Sacco yambĩĩte mwaka wa 1991. That is 1991. 1991. Na kĩtumi kĩnene kĩla kyatumie Universal Traders Sacco ĩsyawa kya syĩndũ, tasye syĩndũ ilĩ kana itatũ. Kya mbee, ĩvindanĩ yuyu, nĩweta kĩla kyatumie mambĩĩa nĩamba ũweta na ala mambĩĩie. Ĩĩ, ĩĩ, nawete. Ala mambĩĩie, mambĩĩisye Universal Traders Sacco maĩ shoe shiners, kana ala akũni ma iatũ langi. Yeah. Na akinyi ma kyalani. Those are tailors. Kyalani? Tailors. Okay. Yeah. Those are the two main groups. Ĩĩ. Ve andũ angĩ me ovo, lakini ila main ya groups ilĩ. Akũni ma iatũ langi kana shoe shiners na tailors. Ala matũtũmĩaa ngũa. Ngũa. Avundi. Mavundi. Masu. Na kĩtumi kĩnene kĩla kyatumie mambĩĩsya Universal Traders Sacco, ĩvinda yĩu yetawa Masaku Traders, ona ndetawa Universal. Yaĩ kya mbee. Ĩvindanĩ yu, myakanĩ ĩsu yĩ navu ĩtina nũlilikene kwethaa vengi syasya nũvingũa account, na vengi nĩ lasima wĩthe na 20,000, 10,000. Na wethĩa yaĩ challenge kwa mũndũ wa kũtuma iatũ, kũkũna iatũ langi, na angĩ, mavundi, kwĩsa ũmbany'a 10,000 kana 20,000 mũndũ esa ũtw'ĩka nĩweka ata, nĩwavingũa account. Kyu kyaĩ kĩmwe. Kya kelĩ, yaĩ sacco ila syaĩ Kau makwatana, nĩkwĩtha nĩmeanĩisye mbesa ii mbingĩ na mavingũa account. Yu, nĩũsĩ katika sacco mũndũ ethaa, ĩla sacco yambĩĩa, vayaĩ requirement yaĩ lasima wĩthaa minimum balance ya kĩna. Kana mbesa ila nini syaĩlĩte syana, ona makĩtĩetĩkĩlana, wambĩĩa umya silingi 100, 200, o kĩla mwei ũkethaa wĩkĩte kyaũ akauntinĩ. Ndũkwĩwa atĩ nũkwĩsa ĩkalĩ nũkwendeka mbesa syana ona kana wĩthe na account. Na ona mesa ũtw'ĩka imavingũe, sacco mambĩte kwĩtha mekala ta merry-go-round maelo. Ũkesa ĩthĩa ũmũnthĩ tumia, tũnenge nganya, ũnĩ tumia tũnenge nganya. Na ĩla mwakomana, nĩsyo vala mwakomanĩa nĩmwaya ngewa ya viasala kũilyĩ ata, tũtonya kwĩka ata. Syĩndũ isu nĩsyo makwetye. Kĩla kĩngĩ, sacco ila syaĩ kwĩ ĩvindanĩ yuyu, ona ũmũnthĩ ila mbingĩ, nĩ sya andũ ala aandĩke. Check off. Kwoou nayo ningĩ ya limited ũkesa ĩthĩa andũ aa vai vandũ mesa, akũni aa ma viasala vai vandũ meka ata, mavingũa account katika, nũndũ ti aandĩke. Na kya katatũ nao microfinance, nũlilikene ĩvinda yu microfinance nasyo ũndũ syethaa syĩkĩte ata, interest terms syasyo sya ũnengana loan syĩ ĩũlũ mũno. So isu nĩsyo itumi ila nene syatumie Universal Traders Sacco yĩka ata? Yambĩĩa. Yambĩĩa. Okay. Kwoou ĩla mokie makwatana, wethĩa maĩ na objective ila maĩ nasyo kana maũndũ ala mendaa kũanĩĩsya. Kya mbee, yaĩ ya methĩwe mena vandũ matonya kwĩthĩwa matonyethya mbesa na mũndũ aikova. Kya kelĩ, ta members ĩvindanĩ yĩu masyaa mũndũ, vai mũndũ ũkakuĩwa kana twĩ ala angĩ me kyaũ, me vo sukulu. Ai, okay. Tera tu, ĩtha ve mũndũ emeiwe loan, group-inĩ ĩsu, mũndũ ĩtha alikĩte katika vengi na akaemewa loan yake, maĩlĩte ũmantha ũndũ meũmũtetheesya makoa loan ĩsu makemete sacco. Mũndũ ũsu akeka ata? Ndakesa ũtavĩwa syĩndũ syake. O akaĩvĩa vu ĩ sacco-nĩ. Akataa kũĩva yu sacco-nĩ. Kwa hiyo si itumi imwe syatumĩte Universal Traders Sacco ĩsyawa. Na actually, nĩlilikene ndikala na mũtumĩa ũmwe waĩ vo ĩvindanĩ yuyu. Aimbĩa mai register sacco vaĩ kaũ nũndũ yakũlaw'a ĩĩ operate ata, nũndũ yĩthaa yĩsĩkĩe sacco nĩ mũndũ wĩna mũsala ũtonya ũtũlwa mbesa syake ĩkeka monthly savings, kana ĩthe na loan ũkethĩa loan yake yeeka ata, nĩyaĩvĩka. Makũlyo asu methaa masyaĩtw'e. Na nĩlilikane mbĩa, ĩla maendie kwona commissioner ũla waĩ vovo, aumĩte ngalĩ ya Nyanza, amea we ndaa register sacco na ĩmwe ya mũthemba ũũ. Na then mamũconvince e register ilĩ. Ĩmwe Masakũ, na ĩngĩ ya kwoo nĩ kana asisye kana sacco isu syĩkĩka ata. Nĩsiũthũkũma. Ĩsu ĩmwe yameiwe, lakini Universal Traders Sacco ya survive. Wow, okay. Nĩyavika vala ĩvikĩte. Kwoou syĩndũ ila syatumĩte mũno ivingũanĩ isu, mũndũ amantha vandũ ethe na account, vandũ ũtonya ka savings, na vandũ ũtonya ũkova mũkovo ũte wa mbesa mbingĩ mũno. Oh, wow. Yep. Sacco nĩsyaingĩvie mũndũ ĩ Dominic. Nenge ũseo. Nĩkĩ mũndũ tũtonya ũmwĩa aiye, ndũkathi vaa vena sacco ĩsu, maybe mbesa syaku isũvĩka ũndũ vaĩlĩte, nĩkĩ naĩlĩte kũka UTS? Maũseo ma kwĩtha kũia mbesa kana ũisũvĩa mbesa syaku na UTS nĩ ta meva? Ndyamba ota kĩtumi kĩnene kya sacco, na that UTS SACCOs. Kya mbee yĩthaa yĩ kũempower members. Nĩ kũempower ata? Kya mbee yĩthaa ĩna mbesa excess wokaia sacco. Na ĩsĩ ĩla wekĩa vuvu ĩtw'ĩka mwaka ũyũ nũthi ũthela, we ĩla ĩndeclare ũkewe interest kana dividends. Ĩsu nĩmo ĩka ata? Ũkwataa. Kya kelĩ, ĩtha nũoka wosa loan katika sacco, ũkatw'ĩka nũtw'ĩkie wavika vandũ waĩw'a sacco yambĩe, anini loan yambĩe kũemea, nĩtũkaa tũkekala nthĩ tũkaea ngewa naku. Tũkasya ĩ, ũnaĩvaa 10,000 kana 20,000 kwa mwei. Na wĩw'a mbesa isu syĩkie ata? Singĩvie. Tũ restructure loan ĩsu kana tũmĩongelange ĩvinda. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwĩthwa wĩna vinya wa kwĩka ata. Vandũ va twĩse ũtw'ĩka ĩtwoka kũũtavya syĩndũ syaku, kana kũta syĩndũ syaku, kana kwĩsa kwasya kĩndũ ona kĩmwe. Isu twĩthaa ĩ objective yitũ. Itũ nĩ wĩane, na itũ ũndũ twĩkĩte ata? Twanĩte. Actually, kwatĩ na slogan itũ ĩthaa, "Together we prosper." Twĩthĩ nũndũ wasonga wĩana na itũ twĩka ata? Nĩ mwĩana. Nũndũ kĩla mwei wekĩa kĩndũ kana wosa loan waĩva ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ, nĩtwĩkĩte ata? Nĩmwendee na mbata. Nĩtwendee na mbata, naku nũendee na mbata. Kĩla kĩngĩ, SACCOs, ũla alika sacco ethaa e mwene sacco. Kwoou members onthe nĩ mwene sacco, na nomo customers sya kyaũ? Sya sacco. Sya sacco. Kwoou nĩthaa na opportunity to make decisions. Nĩtwĩtaa forum, lakini ta yu nĩtwaendesye nini isu. Nĩtwĩtaa members tũkameka education. Nĩkwatĩ vandũ va vengi ya syaĩ. Twenda ũmũmbanĩsya vana tũmũsomethye ũvoo ũndũ mwaĩlĩte ia mbesa syenyu, kana ũndũ mwaĩlĩte kũtũmĩa mbesa syenyu. Lakini na sacco lazima kĩla mwaka ĩtwĩthaa twĩsomethya members maitũ, na tũmasomethasya across the branches. Yu tũnaendie Embu, tũendete ta Kathiani, na tũkaitala yu tũtialĩtye ingĩ. Ũketha nĩmũvundĩsya andũ ũseo wa kũia mbesa kwa UTS. Kũia mbesa. Na etha nĩ loan waĩlĩte kũmanage loan yaku ata. No wĩke investment. Nĩ sacco, ũseo ũla ũngĩ wona sacco no wĩke investment. Ta ĩtwĩthaa na account sya fixed deposits. Na fixed deposit actually, nditavya members nesu nĩnaende na wia. Nĩkote we are among the highest currently, in the current market. Tũtanamba ũthi kũu mũndũ Dominic, nĩndo ndavĩsye mũndũ ivaya mũsyĩ endamba ũtw'ĩke member yu, nĩ kenda wĩsonga ĩmwe. Kwa oyu kũtw'ĩka member wa Universal Traders Sacco nĩ kĩndũ kĩ laisi. Mbee, nĩ kĩla mũndũ wothe, na kũvĩtũkĩte myaka 18. Ĩla ĩna kĩvandĩ. Ĩĩ, no ũtw'ĩke member wa Universal Traders Sacco. Twĩasya nũndũ wĩ mũandĩke kana ndwĩ mũandĩke. Actually, andũ ala aingĩ twĩ namo onthe nĩ akũni ma viasala na ũĩmi. Ũĩmi wa kĩviasala, ve ũĩmi na ũĩmi wa kĩviasala. Ĩĩ. Asu nĩmo aingĩ, lakini mũndũ wothe ona mũandĩke nĩ silikalĩ. Actually, twĩna members ma civil servants na ona polisi, alimũ, twĩna athũkũmi amwe, although ti ma members ala aingĩ na ala sinaũtavya, lakini twĩ members ma ala waandĩke. Nĩtwĩkaa check off. Kwoou kũtw'ĩka member Universal Traders Sacco kya mbee, Wĩthaa kĩvandĩ. Kya kelĩ, oka ũndũ wĩkaa, oka ũnengae mbesa, nũndũ kĩla mwei no wĩthaa ũyendeka wĩka ata? Wĩke savings. Na ũyĩthĩete. Ũthe mwene personally. Oh, personally. Nũndũ yu twĩkwĩaa ũka passport, ũkũnĩa visa ovisinĩ. Kĩvandĩ twĩkwĩumya copy, kĩskanĩawa vu kĩkĩwa system-inĩ o wĩ o vuvu. Aya, syĩndũ ila ingĩ syonthe ikũnĩawa ovisinĩ, form yũka kusũsya vuvu ovisinĩ. Lakini ti lazima ũkethwa wĩ vaasa. Actually, ũkaa ũkethĩa twĩna member. So, yu tũkweta ũneena vaa mũndũ akwĩa, ĩ, nĩwĩsĩ, nĩnoona ũineena, na nyie nĩkalaa Mombasa, na nĩngwenda ũtw'ĩka member wa Universal Traders Sacco. Na ũtũmĩwe form, ũkausũsya. Mitandaoni. Mtandaoni. Na ũisyoka ĩngĩ ũikũna visa kana ũithi katika cyber, ũiskaniwa, ũisyoka ĩngĩ ũtũma katika email yitũ. Watũma, ĩ account nĩ create yawa. Na account number yũkaa simũnĩ kwaku. Okay. Yamina create wa yũka simũnĩ kwaku. Kwoou, kwa mũndũ wĩ vaasa, ti nasĩ lazima ũke. Yu kĩla tũnesa endeka umĩle. Nũndũ ti twendaa mũndũ kana twĩndĩle mũndũ. Nũkatw'ĩka nũĩsaa saloni. Lakini yu amina kũvingũa account yaku, ũkatũmaa mbesa ĩsĩla simũnĩ. Onetha nũĩkĩaa mbesa na ĩthe nũenda operate account ya kĩviasala. No wĩkĩaa mbesa syaku simũnĩ, no yumya ĩngĩ ona simũ. Ũteo need kũthi vaa ovisinĩ. Ũteo need kũka ovisinĩ. Okay. Kwoou, kĩla kĩngĩ wĩthaa ũyendeka nĩ 1,500, ila nini. Wĩthaa na kĩla, nasya member nĩwe mwene sacco. No mũthi katika biasala yaku, ĩtw'ĩka nũkwambĩĩsya lazima ve ila seed capital wĩkaa ata? Wĩkĩaa. Wĩkĩaa. Kwoou kĩla member ĩthaa e required kũĩva at least 10,000. Lakini nũndũ twĩsĩ ti andũ onthe mũndũ ũtonya kũkwata 10,000 savalĩ ũmwe. Twĩsĩ vaa ũyũka kũandĩkĩthya kana ũyũka ũtw'ĩka member, nĩ lazima wĩthe na ngili ũva? Ũmwe. Kwa isu 10,500 na ala metaa mbesa sya registration, entrance fees. Okay. Kwa hiyo minimum nĩ 1,500. Okay. Lakini yu ũiendeea kũĩva, yũkũvika 10,000. 10,000. Aya. Ve ila tũmĩtaa monthly savings. Monthly savings nĩ mbesa ila syũnengae power ya ũkova. Yeah. Ila tũigaa tũkĩasya ĩĩ tũnenganae mala atatũ, ĩĩ tũnenganae mala ana, ĩĩ tũnenganae mala atano. Nĩ mbesa isu wĩkĩaa kĩla mwei. Oh, so apart from ĩĩ sya registration, okay, suppose mũndũ nĩwooka ĩva 10,000, ĩla ũkwenda kwĩtha yesenda loan, yu mwĩsisya monthly savings. Twĩtha sya monthly savings. Okay. Lakini yu kĩngĩ, nayo ĩ loan ndosa ũtena ii 10,000 ũtaĩvĩte syonthe. Ala. Onetha wĩva 15, 15, 15, ila ikavika 10,000 yu nĩ ũnewa mwana wa na ĩĩ ĩngĩ yĩtha ũendee na kwĩka savings, monthly savings. Okay. Nũndũ yu monthly savings isyo tũkasisya, ũtonya ũkova mbesa siana ata. Okay. Iko loan twaĩlĩte kwosa baada ya myei 3. Myei 3. Iko yu nĩwoka ũkadetermine ĩ monthly savings ngekĩa mbesa na twasya minimum nĩ 1,000. Lakini nĩwe determine ya. Yaani o 1,000 ĩmwe, 1,000? 1,000 ĩla minimum. Wow. Lakini ũsu nũtonya ũkasya, nye project yakwa nĩ ya milioni 1. Imagine yu yeoya ũisave 1,000 na wenda milioni 1, na nĩwosa loan ya mala, twasya mala ana. Sisi 250,000. Kwa mwei ũyĩva 1,000 na twasya myei yana. 250 months. Nĩ mbesa mbingĩ ĩvinda ĩkuvĩ. Ĩkuvĩ. Kwoou kĩla wenda, ĩno ĩ adjust ya. Oh. Nenda kuna project ya mbesa ya milioni 1, kana twasya 100,000. Kwoou, ĩtha nenda 100,000 na nĩnewa mala ana, nenda 25,000. Ĩyo 25,000 nĩsiĩva ata within the 3 months, kana 4 months, kana 6 months. Ĩtha nenda nĩkũna project yakwa after 6 months. Nice. Na kwoou yu vu wendo, kwanza noona ve vaseo nũndũ, for example, nye, ũmũnthĩ ti mwei wa 6, nĩenda mwei wa 10, nĩtha na maybe 1 million. Yes. Yu 1 million isu ngwenda yu, nĩmĩaane na myei ĩĩ yĩvo ngamanya how much money ĩla ngwenda kwĩtha ndi save in 1 month. Nĩw'o. Nũndũ mbesa ila nĩkĩĩte ikakũnwa mala meana ana. Mala ana. Mala ana. Ayo, kĩla etha wenda 4,000 we, ĩkĩo mwei ũmwe. 1,000. 1,000. Lakini no minimum period nĩ 3 months. Na o yĩtha na wĩvĩte ila 10,000. No yĩtha ĩvĩte ila 10,000. Without the 10,000, wona wenda mbesa siana, ndũkwata. Wona mathĩna. Wona mathĩna. Okay. Ĩko twĩkĩte yu conditions no ila ya kũ build up member. Okay. Nũndũ nĩ sacco ila nasyo nĩ ya members. Nũndũ ve loans tũratinda twĩkw'a tũnenge bank account. Ĩĩ. Tũsyaasya account ila ũndũ operate ya account kyaũ? Yaku. Yaku. Lakini ve imwe itonya ũvika ũkesa ĩthĩa yu no tũkwĩie twete M-Pesa statement o nũndũ ĩkalaa kana o bank statement. Yaneneva mũno, nĩ kana wĩse ĩthĩa ĩtwĩka nĩsĩ ũmũnthĩ nũtonya ona mũndũ ekĩa 100,000. kana 200,000. Nĩkyo tumi twasya tũyĩtĩkĩlaa bullet payment. Kana ũkaĩkĩa mbesa ingĩ mbingĩ savalĩ ũmwe, no yĩkala myei ĩtatũ weteele, ũkotwĩa tũkokoa. Nĩ ũkũlasya, yu mũndũ tasya enda ta ngili ta 50, na nũndũ nĩwĩsĩ mbesa ila nĩkĩaa ikakũnwa malana. Kwoou amba kũete mbingĩ vaa mbee pa, ĩmwe na itũlĩa. Yu consistency, nĩtwendaa yĩ vovo. Okay. Tũmanye kana tũsisye ũkwati waku wĩana ata. Ĩĩ. Nũndũ mũndũ nũtonya mũpa akai akakova mbesa kwa Shylock. 500,000. Okay, ĩkĩe savalĩ ũmwe. Ĩĩ. Na ya Shylock ũnenge myei ĩana ĩtatũ. Ĩtatũ. Nĩngũtũngĩa mbesa syaku. Yĩkĩa syĩkale vuvu, nĩ kana ũtw'ĩke wekĩie 500,000 syekala vu myei ĩana. Ĩtatũ. Na yoka ĩvika ĩvya tũnenge mala atatũ, so that's 1.5. Ũyamba ũkua mbesa ma 500,000 ĩtwa ya Shylock. Na syo sya Shylock. Ĩsi kya mbee, ĩtha ve kĩndũ ũkwĩka kyumye mbesa syaku valoni yaku ndũkaĩvĩkya. Nĩsyo simwe twĩthaa twĩsiĩĩa. Ĩĩ. Nĩ kana ũsĩthĩa ndũnaumya mbesa, ũtwĩe wenda ũthiĩ wa ngalĩ ya matatũ, nayo ngalĩ yie masa ũwĩka. Ĩĩ. Na yu kĩngĩ twĩkĩte nasyo controls tũtetheeasya members maitũ, nĩ ya, ĩtha wenda ngalĩ, tũtavya enda ũmanthe ngalĩ vala ũmyona. Ũkatwĩa nĩtũkwatie ngalĩ, maybe Thika Motors. Akwata ngalĩ vuvu. Tũ identify nĩ mbesa syana ata, ĩtha nĩ kũtũmĩwa body, ĩtha nĩ kwĩva kĩla kĩndũ kyonthe. Twĩva mbesa isu vu mbola, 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 mpaka ngalĩ yaku ĩkeka ata. Ta vengi yu? Nithyĩ tũkwĩva. Nĩtũkũandĩka valũa ya commitment actually. Okay. Andĩka valũa ya commitment kwa dealer ũla wakwata. Kwoou akwata tũyũka tũimandĩkĩa commitment yaĩ. Ũndũ ũũ nĩ witũ, nĩtũmũnenga loan ya mbesa syana ũna, nĩ kana ũwe ngalĩ yana ũna. Kwoou mbesa ii ila ngalĩ ĩkasĩwa twekĩa deposit ĩla yaĩlĩte kwĩkĩwa, yathela, wĩthi kwosa tũikĩka the final payment kwa kyaũ, kwa dealer waku. Ĩla nĩ ngalĩ ready, tetha no ii 14 kana 16 seater. Ti identify vala ũkwosa. Wamina kũ identify, tũkaĩva direct va pau. Ĩĩ. Kĩtumi ya kwĩka ũu nĩ, ũmũnthĩ twĩthaa mbesa syĩ motato maingĩ. Ĩĩ. Ũka ũmũnthĩ ũnewe mbesa, milioni 2, milioni 1, 200,000, 50,000. Na vandũ va ũthiĩ ũkekĩla kĩla ĩlĩte kwĩka, yasya kana mbee. Ĩtawa kũtũla mwĩthe kana ĩkosa mwĩthe, ndĩsĩ kũtũla nthũu. Ĩla mũndũ amba ũkũna kona, ĩĩ, amba ũtũmĩa imwe, na ngalĩ, twĩkũnengete exact amount, nũtwĩnengae. Itha mbesa sya ngalĩ, nĩtũmĩte ngata example, kana mota kana tuktuk. Tũnengae mbesa sya mota, ũwa mbesa sya netha 100,000. Tũnenga 100,000, labda, tũikwongela mbesa nini sya insurance. Ĩĩ. Vai kĩndũ kĩngĩ. Kwoou imagine wambia mbesa 5,000, mbesa mota isu ndyowĩka. Ĩĩ. Na yu ĩla yaema wĩka, ũyambĩĩa mbesa isu vandũ yambĩĩa asya, "Kwaeka nĩmanthĩe 5,000." By the time ũkwate 5,000, nũtũmĩie ingĩ 20. Nayo meta yo nosaa ĩthũkũme, yĩĩve loan. Ĩĩ. Tiyĩsambĩĩa kũmantha, nũemiwe kũĩva loan. Ĩĩ. Tiyambĩĩa osa, tiyĩthĩa ndwĩ, ona ĩ mota ndĩvo. Tiyambĩĩa oka nyũmba tũkwa kũivĩla syaku. Aiye, isu tithaa tienda kũna viasala mũthemba ũsu. Okay. Itũ ĩtũtetheesye wĩane, ti ũthele. Nĩw'o. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kĩlungu kĩĩ kĩtwetwe kwaku kwa ũseo wa UTS kana Universal Traders Sacco. Na ĩndĩ tĩsyoka kwaku mũndũ ĩ Dominic. Mwambĩa mwambĩĩie vae Masaku. Na eka Masaku, UTS va Kenya ve vandũ vangĩ yĩ? Twĩ mbonge mũonza. Okay. Masaku nevo vala vanene. Nĩtwaa ũndũ sivingũĩtwe. Ĩĩ. Ũvongo ũla ũngĩ wa kelĩ wavingũiwe Wote. Wa katatũ wavingũa Tala. No nĩ what buildings vala syĩ. Wote twĩ opposite. Vengi ĩtawa Absa. Twĩ opposite, tũsyaanĩtye actually na yu, direct. Ĩĩ, Absa Bank. Ĩĩ, Absa Bank. Tala twĩ nyũmba ĩtawa Homeland Plaza. Twasuma vu twaendie Kathiani. Twĩ Kathiani vaa soko vuvu. Nyũmba ĩsu ĩtawa ata? Something, Star of the Sea. Nĩ vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. O vau konanĩ somewhere vau. Vaa, ũvu sokonĩ ũsyaanĩtye soko direct. Twauma vuvu tũkathi, twaendie Embu. Embu twĩ nyũmba ĩtawa G Plaza, ĩ opposite maovisi ma USAID. Kana me Embu. Twauma vu twathi Kitui. Kitui twĩ nyũmba ĩtawa G Plaza. Na twai Mlolongo, nĩko kasui kaitũ. Ĩĩ. Mlolongo yĩ nyũmba ĩtawa Zack Plaza. Zack Plaza. Vandũ vatesawa uniform kwa ala me maimbi maũaa uniform ya syana sya school. Nyũmbanĩ ĩsu yo ĩteawa uniform mũno. Kũu twĩthaa vuvu. Na ĩndĩ ĩno, Vaa Masakũ ĩvo twambĩĩie. Na novo ve ovisi ũla mũnene wa Universal Traders Sacco. Yeah. Vaa kwona, vaa Masakũ ndũnatwĩva ũla wĩ? Oh, ĩtawa Traders House. Traders House. No nyũmba ya members ma Universal Traders Sacco. Nĩenda tũmeleelye, ketha nĩmesĩ, umĩte na polisi, ũko straight, ũkĩte straight ndwĩaa mũnango. Twĩ vakuvĩ, twĩ opposite Post Bank. Lelũ ũsu wĩtawa Syokimau Road. Ĩ, Syokimau Road. Na yu vala vangĩ tũnawetaa nĩ Cooperative Bank ĩla ĩna ĩvaa kona na ya andũ kũna, wakũna kona ku Cooperative. Na nĩvetiwe. Nĩnavetangiwe. Lakini nĩ Syokimau Road. Nĩ Syokimau Road. Okay. Twĩ vuvu. Ĩĩ. Yu tũtavye twooka vau kwa UTS, nĩtamanya nĩtwooka Masakũ, nĩtwamantha Syokimau Road, nĩtwooka, maybe tenda kũvingũa, nĩmwatũvingũĩa, kandavye. Vena check off loans, nĩ maũseo angĩ meva? Nyie yu ta nĩ mũtandĩthya, kana nĩna matunda makwa ngũthooa kũu, ngũthoosya taoni, kana nĩona ngũkũ syakwa ngũtaa, kana nĩenda kwĩtha ndiia mbesa nthĩnĩ wa UTS, nĩ services syĩva ngakwata ĩla ngũka UTS? Nambĩa na savings. Mwese wamba ũlika sacco kĩndũ kya mbee wĩkaa nĩ savings. Kya kelĩ wĩ mũkũni wa viasala. Akũni ma viasala nĩmethaa maimanthana na account o ya kwia mbesa, mũndũ akaumya, akaia, akaumya. Ndio sisi ya kwia na kumya twĩna account kadhaa. Ya mbee, tuna current account, business, actually business current account. Kana ĩla account wĩkĩaa mbesa. Ĩĩ. Na yumio onetha wĩkĩa kwakya na saa 6 no ũsienda ũyosa mbesa syaku, iko na maũndũ maku, itha wenda wa stock. Isu ndio restrictions. Na with that account, no ũkwate checkbook. Ĩĩ. No ũkwate, no ũregister simũnĩ. No kwĩthaa na ATM cards, although members maitũ nonaa mashiftie mũno, mathi simũnĩ. Nasi ATM ĩthaa ĩrĩ kwayo umaalũke nza. Ĩĩ, ĩĩ. Lakini yu ũmũnthĩ, simũnĩ nĩ nũndũ yu haraka, haraka. Ũmũnthĩ, waisya ũmũnthĩ kĩla mũndũ enda kũna viasala na comfort, kana yani, e mwĩanĩe vala ũilyĩ nthĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Ndenda ũkĩla umaalũka athi vandũ. Kwoou nenda nĩandĩkĩte kĩmwana nĩkĩende ĩsu vu M-Pesanĩ. Ndĩkũsyoka ĩngĩ onũka vaa syoka nĩ transfer, nditwaa Universal Traders Sacco. Aya, nĩenda ũa stock, ndumya mbesa akauntinĩ, ndĩva vala ngwenda kwĩka ata, kũĩva. So nowadays, kĩla mũndũ enda ũkũna viasala na comfort yake. Ndenda ũtinda anoete aendete vandũ. Kwoou namũnengaga ATM ĩsyoka ĩngĩ, ĩnthe mbidi okĩla umaalũka, oke stock, oke bengi. Kwoou ala aingĩ twonie mashiftie mathi simũnĩ, vo yu nũtonya ve andũ aingĩ. Kwoou account isu no yonenge syĩndũ isu sitatũ. Okay. Ndi limitation ya transactions, kana lazima wĩke kĩna. Aya, twĩ account ĩngĩ similar to that, ĩtawa Akiba. Isu nĩyo ĩtonya limitation ya the number of withdrawals ũtonya umya. Lakini ndĩkũ limit ndumya. Ĩla ĩthaa yĩvo umya ya kelĩ ya katatũ, ka cost, ĩ cost ya transaction ĩtonya kwĩka ata? Kwongeleka. Kwambata. Nũndũ is a saving, that's why tũmĩtaa Akiba nĩ savings, ti account ya transaction mũno. Kwoou twĩthaa tũyenda andũ wĩke more savings more than what kwĩka ya mbesa umĩtye kĩla saa syonthe. Kĩvathũkany'o kya current na ve isu ingĩ ya Akiba. Isu nokyo kĩvathũkany'o kĩ kyoka. Aya, tũyaũlwa syana twĩthaa account twĩtaa Toto account. Purpose ya account ĩsu na benefits syayo. One, nũsavie kana mũno mũno, twĩthaa tũtargetĩte issue ya fees. Ĩĩ. Ĩno yu tũendete third term. Ũkethĩa nũĩkĩa mbesa sya mwana, ivika third term, ũke ũĩve fees. Number one, account ĩsu, then account ĩsu, within 3, the year, ũtwendanasya na term, within the term, ti kuma mwei wa katano mpaka tasya mwei wa nyanya, maivika mwei wa nyanya. Three transaction within that period, ila syonthe sya kũĩva fees, ithaa free of charge. Ndũchargiawa. Ũkenda banker's check ya kũĩva school fees, ndĩchargiawa. Those are free services twĩkaa ata? Tũnengana, as long as nũsavĩte account-inĩ ĩsu ya mwana during that period. Kwoou isu nĩsyo benefits syayo. Isu syĩthaa na three transactions free of charge. Ĩĩ. Na banker's checks free of charge. Ĩĩ. Lakini mũno mũno nĩ avundisya kana kakamanya nĩsĩ pena pride yĩthaa na syana. Mũthenya nĩ account. Na that universal vandũ vandũ. Syana na tũla tũsamũ twĩ nyũmba. Na tũla tũsamũ twĩ nyũmba. Tũbank. Kethĩa mayĩa ngewa school. Yasi anye nĩthaa nĩna account. Nimesave. Nimesave. Kuna pesa yangu. Kana pesa yangu. And that's a culture, by the way, we encourage people. Ũndũ ĩ culture ĩsu, kana kũkĩa na kesi, kana ĩkailĩte na account, nĩkailĩte kwĩka savings. Kĩndũ mwana itũ tũtesio manya kana ĩka savings, twalika wĩanĩ. Ĩĩ, ĩla twĩ na mbesa. Ĩla twĩ na mbesa. Nĩkwenda kwĩthaa wakavundĩsya kuma tene. Ĩĩ. Ya kelĩ, ya katatũ, sorry, youth. So, mũthĩ Gen Z syenda ĩthwa syĩna independence. Ũiweta ũte ũneeno wa Gen Z, kana youth. Wĩthĩa no ta waĩte. Ĩĩ, ti ta wĩsĩ kĩla kĩendee. Ti wĩsĩ kĩla kĩendee. So, twĩ account ya youth. Na twĩsa ũvĩndũa twamba ũmĩta Gen Z for the alpha mayĩsa ũtw'ĩka meũvikĩa. Iye nye nende twĩka ya youth, nũndũ Gen Z no meũkũa. Lakini ũrathĩrwo before alpha moke, nũndũ you the next generation. Okay. So, twĩ account ya youth, tũmĩtaa Young Turks, purposely to serve the youth. Twĩ account ĩngĩ tũmĩtaa Mwethya. Mwethya nayo ĩtargetia ikundi. Ĩĩ. Ũndũ twĩthaa na myethya nengĩ. Wĩsĩthĩa no meke, no mwombana no mumie mbesa no mwĩthe na account mũtonya kũka ĩkata, kũsave. Na ĩ benefits syayo. Ĩĩ. Number one, ĩthaa na limit, ĩthaa na almost half price, transaction fees. Ĩĩ. Ũndũ ũmwe na account, yani ĩla tũcharge account ithingĩ. Okay. Na ndĩ minimum balance, ndĩ monthly charges. Actually, account syonthe nĩwetete ndithaa na minimum balance na monthly service fees. Ĩĩ. Syonthe ithaa na syĩndũ isu. Yeah, na Paa kwa Mwethya, nũndũ iveti syĩndaa, iveti nonso syatiiwe ikundi, aume ndisi ndamaanisye mbesa. Nĩmũsiasya mũkasya, ethĩwa kĩkundi kĩĩ nĩkwenda kũthũkũma na UTS, nĩmũmanengae members maĩlĩtha meana ata, kana yo mĩtalatala ya kwosa ikundi ũsyĩkĩe nthĩnĩ wa Mwethya account vaendaa ata? No, ve condition ila syĩkĩtwe nĩ paa kwa culture. Ta social, ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Ve conditions ila mekĩte, na maitw'ĩka me register kĩkundi. Number one, lazima kĩthĩwe minimum members 10. Okay. That's the condition. Ĩsu nĩ standard condition. Minimum 10. Nũndũ yu noyo tũtũmĩaa kũka. Ĩ certificate ĩla manenga nĩyo tũtũmĩaa kũmavingũĩa account nayo. Kwoou yu automatically maitw'ĩka me register, lazima methe mekĩte ata? Meanĩte the minimum number ĩla ĩkwendeka. Okay. Na me registered. Ĩla menda ũkata kĩkundi. So kwa kuvĩ methe metĩkĩlĩtwe ku kwa culture. Yeah. As long as nĩetĩkĩlye, then nyo mũi nũndũ. Nĩyo twĩ nũndũ. Okay. Na nũndũ na nĩ lazima maandĩkĩwe introduction letter kuma kwa culture bado. Ve form maendaa makausya makasya, yu menda ũvingũa account, na menda ũvingũa na Universal Traders Sacco. Ĩĩ. Nayo culture yandĩka introduction letter kuma vu, mayũkayo. Nĩ confirmĩte kana mekĩe ata. Mamitĩte all the minimum conditions mekwenda. Ĩĩ. Na ikundi isu bado no benefit on the other side of the loan. Na vala ndiĩ naivika, lakini akaiweta isu specifically. Okay. Nĩmũtonya ũkamwĩtha mwĩna kĩkundi na mwĩna vision. Mũtonya asya, ithyĩ ta kĩkundi, mbesa ii vandũ vasyĩkala ya akauntinĩ, no twĩkĩae ila monthly contribution kana shares sya kĩla mwei. Twose loan, maybe tũwe matangi, tũkawanĩaa matangi. Ũkethĩa yu no tũwe mwei, itangi mwei ũũ tũkanenga nganya, twekalanga twaiva yuyu, tũisyoka tũwe yĩngĩ tũnenge nganya. Because there's a lot of power and synergy katika ikundi. Ũmũnthĩ no wĩthwe yĩenda itangi ya 70,000 kana 50,000. Na yĩthĩa ndũyĩvikĩa. Ndũyĩvikĩa, ĩĩ. Lakini nona ila silingi 50 yĩana mumasya kĩla kyumwa. Ĩĩ. Yĩthĩa ĩkai no syĩve loan, ũmwe akwate itangi, ũngĩ ĩkaiva loan, ũngĩ akosa itangi. Kana mũkosa matangi ta atano savalĩ ũmwe mũkasya tũkyamba ĩnenga mwaka ũũ tũĩve matangi asu. Tũnenga nganya, nganya, nganya na nganya. Mwaka ũsu ũngĩ, tũyũka twosa ĩngĩ matangi atano. Tũĩvae mbola na silingi 100 kana silingi 200 ila twĩkĩaa kĩla kyumwa. No yĩthĩa kĩla mũndũ wesa ũkwata ĩtangi, lakini keka wĩ weka, wĩ matangi ndũyĩtonya. Na ĩla mũwa matangi ta asu na twĩtindaa tũimwete kĩ collateral kana security ya loan ĩsu, kĩndũ kĩngĩ tũtũmĩaa o matangi. No tũtũmĩaa. Ũkethĩa tũinamwĩa, "Thiĩ mũkamanthe title deed, thiĩ mũkamanthe logbook." O matangi asu twamũwĩa no meũkwatĩa loan, makamwĩve ĩthele. Ĩĩ. Kwoou yu ikundi nĩsyĩthaa na benefits. Na ĩndĩ weta kyu nĩweta from experience. Nũndũ pe investment kadhaa tũkũnĩte through sya ikundi. Na ndiweta, na vala ndũkĩte vaa nĩndonya kũweta ngetha ngwete advertise mũndũ. Tũ advertise UTS ũmũnthĩ. Ĩĩ, ndonya ngwete advertise mũndũ, na mbio vata weta direct. Ndive kĩkundi twaĩ nakyo. Ona kĩovo kĩate twaĩ nakyo, twĩ nakyo kya athũkũmi ma certain company, Ilovi. Na yu mũndũ ũsu wĩthĩa mũndũ ũsu eĩvawa mũsaala tasi wathi mũno 30,000, 40,000. Na nũkwenda plot yĩ vandũ. Moka makwatana andũ mĩongo, I think they were 60. Yeah. Nĩ 60, kĩla mũndũ umie 3,000 per month. Na moka mekĩa shares na mathi mawa kĩtheka kya 10 acres. Paa Komarok, isu itheka ũndũ syĩ na mbesa singĩvĩte. Ĩĩ. Mawa itheka matilanganya, none kĩla mũndũ mbesa ikumya kĩla mwei, kĩla mwei, kĩla mwei. Wethĩa kĩla mũndũ ena plot. Na vengĩ syatiala amwe makwata ilĩ kana itatũ nũndũ ũla wĩna vinya mũnenange. Today, those people now, they are living in their own homes. Aĩ ma ikundi. Yaani mũndũ wĩvĩtwe 30,000, 40,000. Yu wenda ũtũithe twĩ na mũsala wa ene ũneenela vandũ vau ũo vaini nthĩ kidogo na yũla ngũ. Yaani no twĩse, mũndũ tosu no eso, no ekale mũsyĩ kwake. Because I've seen, ici nĩ wega na nĩ ũtavya kĩndũ practical nonete. Maybe not all maaka, lakini majority mamo nĩ makĩte mĩsyĩ. Na no ngewa ĩsu ya kũka ĩ, tũkwatane tũwe kĩtheka, tũĩve loan, tũĩva loan. No sisi plot isu mwa kĩtheka ta sita eka 10, mwa mbesa nini kũte kũaka plot kekoka. Ĩĩ. Nũndũ yu by that time plot isu syauma around 1.5 million, ndĩsĩ ũmũnthĩ ivikĩte kyaũ. Lakini ũyĩthĩa watalĩlwa plot yaku ũmĩũĩte 500,000. Atano. Atano. Wa save 1 million. Na watetheka nũndũ wa kyaũ, mũkwatanĩte ta kĩkundi. UTS. Na ĩtatethya andũ. Mwatethya andũ. Mwasya UTS kyaũ? Together? Together we prosper. Okay. Na yu nĩkũnenga several cases, lakini nũndũ nĩsĩ masaa ti maingĩ ma kũelesya kĩla ĩmwe. Nĩkũnenga practical cases mbingĩ. Ũtonya kwata, ũtonya kwĩa, ona angĩ twasya ta vandũ ta Embu. Ĩĩ. Moka makwatana, andũ aĩmi ma ng'ombe sya yĩia. And we were able to buy for them. Mokia mosa loan. Ĩĩ. Ndeweta the amounts na ndeweta masita ma ĩnini nũndũ yĩovo, ona ũmũnthĩ. Mambĩĩa kũkolany'a yĩia yoo. Mambĩĩa wa kũla ĩmwe, ta chillers. Mambĩĩa wa kũla ĩmwe maikata, mekĩa vuvu. Mambĩĩa me collect 5000 liters. O kũla mindo ĩla ya kwĩkĩa yĩia? Ĩĩ, nũndũ yu makĩte makasign contract na one of the companies isi process ya ĩ package ya yĩia. Wesethĩa yu farmers nũndũ wa kwĩtha yu nĩmeew'anaa na yĩia yĩ chilled, yatesawa mbesa mbingĩ, but by 2 shillings extra, as compared to yumĩte mũũndanĩ straight yũkĩte kokota. Kwa hiyo chilled company isu iyũka nũndũ yenda yose yĩia kwakya na ya wĩoo. Mambĩĩa na less than 5000 liters per day. Yoka yĩia yaingĩva nũndũ yu andũ aya mambĩĩa kũkwata mbesa promptly nũndũ yu mekĩtaiwe naĩ. Company ĩmew'anĩte ayo ĩkaĩvaa kelĩ kwa mwei, matukũ 15 na matukũ 30. Aya, toka yu mambĩĩa kwĩtha mena yĩia na mayĩĩvwa nesa, toka twamongela mbesa ka working capital, mowa lĩu wa ng'ombe, mekĩa vuvu. Kwa yu farmer, eoka akosa lĩu vau, akai, eta credit, nenge ndena yĩia ĩla ĩvuvu. Kwa hiyo ata, ne akai, atalĩlwa, ayũka kwĩvwa, yambe ũmũnya mbesa sya kyaũ, sya lĩu. Yu sethĩa society nĩyambĩĩa ũkwata mbesa sya kawaita, nũndũ neo lĩu wĩ wenyu mũiso, tondũ Agrovet ĩkũta. Tasĩtha Agrovet ĩta ĩkunia ya mũtu ũsu wa ng'ombe, tasĩ 2500. No mũtee ĩthyango, tasĩ mũke mwĩw'ane, tũkamũteea 2300. Na mũithiĩ kambanĩnĩ ĩla kũseũvya ĩkĩtaa mwĩtĩa ne kyaũ? Neyo. Neyo. So, do you know, within a period of 6 months, ĩĩ, andũ asu maĩ na coolers ilĩ, masyũkie mongela ya kelĩ, yavika 10,000. Moka mavika 15,000. Na maĩva isu mamina. Yu ũmũnthĩ tũkĩtaĩtha, tũkĩtaĩva farmers. Yu maina loan naitũ. Nĩmaĩvie, mamina. Na maina chillers itatũ sya 15,000 liters. Na iya yuyu, mwakolanasya ũmũnthĩ kwakya. Yu ka 5,000 per day. Ũmũnthĩ by morning, they will collect 15,000. Thutha ũsu by saa 5 kana saa 6. Na ya, ĩngĩ ya wĩo 15,000 liters yoso ĩngĩ. Kuma less than 5,000 per day. Now they are doing 30,000. Now you have empowered community isu yonthe. Na me nũndũ makwatanĩte ta kyaũ, ta ikundi. Ta ikundi. Yĩthĩa mũndũ waĩ ng'ombe ĩmwe, ũmũnthĩ na ng'ombe inya kana itatũ, inya kana itano, na the same to others. Ĩĩ. Na mũndũ ũsu wamũempower, yu imaanisha profit ĩla ũkwata nĩ mbingĩ kũte ũndũ wakwataa na ng'ombe yĩva? Ĩmwe. Ĩmwe. Nũndũ cost inongeleka mũno, ĩtha na athũkũmi, ĩtha wandĩkĩte mũthũkũmi ũmwe kwa ng'ombe itatũ, wĩthĩa no mũthũkũmi ũsu ĩ kyaũ? Weka. Na ĩva wĩ ng'ombe ĩmwe, yu ĩvwa nĩ itatũ. Kwoou, ũvaita iwe ndaa wĩkĩte ata? Kweli, together we prosper. So, those are scenarios, practical scenarios twĩkĩte. Ve ĩngĩ kwĩtwa ĩ, green energy loans. Green energy loans is one of the latest products twĩkĩte, na ĩsu nĩ in partnership na IFAD na silikalĩ ya Kenya. Kĩla yendeete nĩ kũpush environmental conservation. Kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Kya mbee, mũndũ tasye ũkũvanda mĩtĩ. Na ndena vinya wa kũvanda mĩtĩ ĩsu, naenda. Na mĩtĩ ti lasima mĩtĩ mĩsandũkũ kana mĩtĩ ĩsu. Mĩtĩ nũtonya ĩthĩwa yenda ũvanda mĩsungwa, nũtonya ĩthĩwa yenda ũvanda fisi, kana mĩtunda syĩndũ isu, yani. Mĩtunda yonthe. Kana mĩtĩ yĩthaa na vaita. Nũtonya ĩthĩwa yenda ũvanda mũtĩ ũtonya ĩkala wamina tasye myaka 2, nĩwambĩĩa kũĩkata, kũ benefit. Ũndũ essence ya mĩtĩ nĩ kũola carbon in the environment. Kwoou nĩwambĩĩa conserve kyaũ? Environment. Environment, kana mawĩthyũlũlũko. Aya, kũsomethya kana kũtũmĩa, ũmũnthĩ, ĩsu ũmũnthĩ ve kĩndũ research yasya, ũmũnthĩ watinda wĩmĩte mũũnda waku kũĩma, kũdisturb mũthanga. Ĩthaa yananga environment. Kwoou wĩvavanda ĩkĩte ata? Ũte mũĩme. Ũteima, ũtonye nĩ mbeũ, ũtonye vu mbeũ yĩĩ, ũvande mbeũ yaku, ũtekwĩtinda ũĩmĩte. Okay. Yĩĩ kũĩmĩa yĩia, kwanga yĩia vala yĩkĩte ata? Yĩmeete. Yĩmeete. Ndũkatinde wĩkĩte ata? Wĩmĩte. Wĩmĩte, nũndũ wa disturb mũthanga naw'o nĩ wa disturb nutrients yayo. Kwoou conservation. Aya, ũtonya ĩthwa yenda ĩka kĩndũ ta beekeeping. Nũndũ ĩsĩ ila nini syathi kũya kosa pollen, nĩ kyaũ nasyo no siendee na conserve the environment. No kĩ nĩ natural, nũndũ umĩte mĩtĩnĩ. So, isi nĩ sya mũthemba ũsu, isi ĩtawa green energy. Kwĩtha twa mũnthĩ mũndũ kwasya ĩ, enda wa tuktuk, no sionete yu syĩ kw'oko. Ii sya solar, sya electric, kana o motor. Ĩ line ũsu, nĩyo twĩkĩte ata, kana mũndũ kwenda ambĩa ũseũvya. Na wĩna technology, lakini ndwĩ na capital ya kwambĩĩa kũseũvya mota isu, na wĩsĩ vala ũtonya umya materials ma kwĩka ata. Ma kũiseũvya. No tũ support. Okay. Nũndũ yu nĩtwalele emission ya mauta, ĩla syũki maw'a ngalĩ yendete ya nĩ kumya syũki. Nĩtwaola isu. So you focus nĩ isu yose line ũsu. Na actually, isu nũndũ nĩ kũ promote environment, ina interest nthĩ. Ĩĩ. Ya 12. Reducing balance. 2% reducing kwa mũndũ wothe ũkwenda ĩkũna kĩu, twĩ nayo. Twĩ na ĩngĩ still ya ũĩmi. Ĩĩ. Mũndũ kwenda ũĩma, ũĩmi wowote. Twĩ nasyo, na tũnengana na 10% reducing. Kwoou watala kwa mwei. Ĩĩ, ti loans. Isu ngũtavĩte yu loans isu. Lakini mũndũ ndakese kũka, malilikane ndakese kũka vau ataĩvĩte 10,000. 10,000 atekĩte, wĩkaa monthly savings. For you to be a member. Lakini no mũsisye consistency ya mũndũ, nũndũ for example, mwei wa mbee, maybe mũndũ atonya ũka na 1500 isu, wa kelĩ nĩ ũnya 15, wa katatũ nĩ ũũ, lakini ndanesa ũvikĩa ĩla 10, but pia savings nũsavĩte. No ĩsu tasya, nasya mĩa ũndũ yaĩtye. Tasya, kwoou kwaku ũkwate loan, walika wĩ member. Na nĩ kĩla ĩtaa definition ya member. Ya member. Kwoou definition ya member, ĩtha wĩvĩte 10,000, ĩtha wĩvĩte entrance fee ya silingi 500. No save. Na yĩka monthly contribution ya 1000 minimum for 3 months. That's, icho kyo define what a member. Okay. Kwoou walika wĩ member. Loans yambĩĩa ũla, yani member ala fully na membership, kana membership fully. Yeah. Na kwĩtha wĩ member fully, nĩ kwĩtha wĩvĩte 10,000. 10,000. 10,000 isu no wĩve immediate, no wĩve ĩmwe. Ĩĩ, kana within that period ũketeka also monthly savings, ũketha wendee na kũĩva kyaũ? Ũketha wendee na kũĩva the 10,000. Aha. Lakini kwa andũ ala ma ikundi, na keka teku, ndikesona tatu vavithie yonthe. Andũ ala mosaa loan na ikundi, isi ikundi ĩla kĩĩ kĩmwe tũwetaa kya mwezi account. Ve ikundi mokaa yu andũ asu 10 makakwatana, lakini kĩla mũndũ aivingũa account yake. Nũndũ enda ũsa loan, e kyaũ? E weka. E weka. Lakini mwĩ 10, mũkekĩanĩa saii nũndũ mwĩ kĩkundinĩ kĩmwe. Yu kwoou wĩthĩa na andũ asu menda ĩkĩanĩa saii, nũndũ mna ingĩ, twĩkĩte minimum ya 3000. Kwoou lazima ive kĩla mũndũ 3,000, 3, 3, 3. Kĩla mũndũ no ambĩĩe ũsa loan. Lakini wĩthĩa no asainiwa na andũ kyaũ? Na andũ ala angĩ. Lakini namo asu meka still nayo ĩvinda yoo ianene na ya members angĩ. Nũndũ no aingĩ, meka 2 months, meka, nĩvo mekaa the monthly, isu monthly contributions for 2 months, however weekly. Ĩĩ. Mo mekaa weekly, mayĩkaa monthly. Minimum nĩ 200 shillings per week, kĩla mũndũ. Ĩĩ. Kĩla mũndũ aĩle ĩkĩa 200, 2, 2, kĩla kyumwa. Ve group ingĩ tũmĩtaa super groups. Nasyo isu mosaa silingi, mekĩa silingi minimum ya silingi 500 per month. Ĩĩ. No, per week, zi translate to 2000. Lakini asu namo mosaa loan, loan yoo nĩyambataa mũno. Kũte aa ma silingi 200. Kwoou aa ma ikundi mũikonela mwĩvĩte 10, mwĩvĩte itatũ minimum. Lakini wambĩa ũndũ loan yaku yendete nenevete, wendaa wongelelete syĩsa ũkovika ila 10,000. Lakini ũyĩthĩa ĩwĩana naitũ. Mĩkovo ĩla ĩngĩ twĩ nayo, tũanĩtye mĩkovo mala, nĩ kana nĩelesye kĩla ĩmwe category ĩyoka. Ta isu nanena ĩvo wa ikundi. Ikundi, ĩla wĩosa ta wĩ weka, the minimum amount nĩ silingi 30,000. Okay, the first loan nĩ 30,000 maximum amount. But no ĩthi up to the fourth loan, no yĩthĩe kwa wĩna 400,000. Na 400,000 kwa mũndũ mwĩtũ kwa mũsyĩnĩ. Kwa ta mbesa nini, mbesa mbingĩ mũno. Aĩ nĩ mbingĩ. Yeah. Nũndũ ayĩmĩĩva. Isu nĩ mũndũ wambĩĩie mbĩa 30,000 ekĩa viasala vandũ. Avika 50 yana, wethĩa ndetambatĩtye viasala. Esa ũsu sio ya mwiso. Nĩ 400,000. Ila ĩ Super Group ĩsu ĩngĩ 400,000. Nĩwavika 200,000. Ĩĩ. Kwoou mũndũ ũsu ena capacity ũtonya ĩva loan ĩsu. Ũndũ kĩla twĩthaa tũisisya. Nũndũ nambĩĩe, wĩa witũ ti kũsisya twĩkae twakumya vala ũnakinyĩte, ũthee. Wĩa witũ tũkumya vala ũkinyĩte, wĩkĩte ata? Wambate, wambate. Wambatĩte. Ve loan ingĩ tũnenganaa sya asset, na assets nĩ syĩ kĩvathũkany'o. Na asset, no mũndũ class ya asset, mũndũ akesilya ngalĩ, kĩtheka, kwaka nyũmba, isu syĩvo, yes. Lakini wĩsĩ ve mũndũ wa saluni wa kinyozi, ũkũnĩthĩnywa no machine ya kwenza. Ũkũnĩthĩnywa wa saluni, ũkũnĩthĩnywa nĩ la ngunĩko yĩkĩawa blow dry, sijui dryer. Dryer. So, ila asset twambĩa as small as those ones. Mũndũ ũkwenda kũa kaindo ka 10,000, 20,000 ũu. Mũndũ ũkwenda wa tuktuk, mũndũ ũkwenda wa motorbike, mũndũ ũkwenda wa ngalĩ, kwenda wa kĩtheka, kana wĩna plot na enda aka. Isu syonthe syĩ category-inĩ ya kyaũ? Ya asset loans. Yeah. So asset financing loans, isu syendete ũu syonthe. Isu nasyo tũnenganae mala meana? Ana. Ana. Ila sya ikundi, ndiwetete, sya ikundi tũnenganae mala 10. Ĩla wĩosa wĩ weka kĩkundinĩ. Lakini ĩla yu mooka kwosa ta kĩkundi, yĩendaa ta kawaida ta ala angĩ. Ĩĩ. Mala meana? Ana. Mala ana. Tũloan sya work, ila tũmĩtaa normal loan, isu nĩ working capital. Kwa mũndũ wĩna biasala, kwenda boost biashara yake. Syĩ normal loan. Na yatũmĩka up to three times. Na isu syelĩ, asset na normal loan, syĩna interest ya 12%. Kwa isu nĩ equivalent ya 1% per month. Ĩĩ. Aya. Ndiyo wetetele ngino, only wetie ĩla agriculture ya 10% tu. Isu nũndũ nĩ less than 1% per month. Tuna loan ingĩ tũmĩtaa growth oriented. Growth oriented ndĩlaĩaa mũno na shares. Lakini capacity. Nũndũ wetha wasete loan ya mbee, ũkosa loan ya kelĩ, ĩĩ, na syonthe ũkaĩva nesa. Tũkauga tũkethĩa mũndũ nĩ mũseo. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ kĩla ũkwete. Kya kelĩ ena property nzeo, tũkethĩa title deed nzeo, na wenda mbesa o mbingĩ. Isu itũnengae based na capacity kaku ka kwĩka ata, ka kũĩva. Ĩĩ. Still, interest yayo no 12%. Tũna ingĩ sya ala yu ala me kũũlũ yu, tũmĩtaa super loan. Super loan ya mũndũ kwosa milioni 10 twambatĩte. Ĩĩ. Na ĩsu still nayo tũmĩnenganae mala meana? Atano. Mala atano. Na interest range to the same. Syonthe range to the same ni. Actually, loan ĩla twĩthaa nayo ĩ nini ĩũlũ. Nĩ 18%, 16%, lakini reducing. Reducing? Yeah, reducing balance. What do you mean? Reducing imaanisha ũndũ wĩvĩte loan yaku no interest yĩkĩte ata? Oh, yenda ĩtheete, ĩtheete. Ĩtheete. Oh, ĩĩ, mpaka ĩĩ. Ũtwathi ũkĩlya yĩva installment ya mwiso ũkethĩa waĩva interest ya silingi 5. Ũndũ interest ĩtheete ĩto kĩla mwei, ũndũ loan ĩtheete. So, loan syonthe syĩ interest competitive, nĩ kĩla ndonya weta. Lakini nĩ tofauti. Nĩ tofauti, terms nĩ tofauti depending na loan ĩla ũkwĩka ata, ũkwosa. Na kĩla kĩndũ, oh, na twĩna check off loan still. Still check off loan ĩyo ndonya weta ĩ terms nzeo. Nũndũ interest still 12%, lakini tũnenganae mala nyanya. No most of the SACCOs, andĩke kũla mai SACCOs wĩthĩaa menewa mala atatũ kana ana. Lakini ithyĩ tũnenganae up to eight times. Kwa hiyo mũndũ mwandĩke wĩ vandũ na wenda osa loan, no tũthokye Universal Traders SACCO, no tũthosa loan nenange mbee wa ĩla ĩkata. Oh. Ũkwosa vala ũĩ. So, nĩkwatĩ loans. So, vena ina kati vena Tuinuke, vena Tuinuke. Oh yeah, the women. Tuinuke loans. Aka. Zi loan ya aka. Tũnenganae loan ya aka. Ĩĩ. Mbesa sya universal ti sya silikalĩ. Tuyambĩa products isu twadĩlĩa na mbesa sya silikalĩ. Ona ũmũnthĩ isu nĩtũnengaa aka mbesa syo 10%. Lakini ala members. Ĩ lasima wĩthĩwe wĩ member. Ndio wĩ nasya condition number one for you to access any facility, be a member. Be a member. Kwa hiyo loan isu syonthe nene syonthe nĩ sya members. Ti sya mũndũ ũme kũya nza. Okay. So Twĩnũke ĩ target ya women. Ĩsu loan ya aka. Either aka ta individual kana aka ta kĩkundi. Nĩtwĩthaa na loan ĩngĩ nĩnalilikana. Kwĩna agribusiness loan, Twĩnũke watũtavya ũndũ wayo. No ũtũtavye ĩsu ya agribusiness na Biashara Plus. Isu nĩ naweta isu ya 10%. Na biashara? Ya ũĩmi. Biashara nĩ isu ya ikundi. Okay. Isu nĩ ikundi itawa biashara loan. Nĩtwĩthaa na LPO financing. Although twambie nĩ scale down. But itwĩthaa yu nũtonya LPO na reputable organization. Nĩtũmie that word, tũmie nasyo nĩ twa scale down. Kana government department. Twĩ sure nĩ kwĩka ata? Nĩ kũĩva. Nũndũ yu ũmũnthĩ tienda tũnenge loan, ose tender, ose loan, ũthi ũthũkũme, na ilewa, yĩkĩwa katika pending bills. Kwoou twa avoid ya kĩva. Okay. Nũndũ twĩ na experience yakyo. Ti atĩ twĩ na experience ya that nini. But vala twĩ certain mbesa nĩsyĩkũĩva. No ũke na LPO yaku, kana LSO yaku, ĩtũkũ finance. Ũthi ũthũkũme wĩa yaku, na tũinenga that grace period, mpaka ĩla ũkeka ata, wĩvwa ũke wĩve loan yaku. Na yu sya agriculture ndiongela one of the features, by the way. Ĩla wosa loan ya kũĩma maembe, kana vits, katasi matunda. Matunda ĩtwĩsĩ ĩtunda yĩthaa na period ĩla ya kumya, yosa malaa, yaumya malaa mpaka yĩkeka ata, ũkatwae sokonĩ. Ĩla wosa tasi ya masungwa, masungwa ti myei 3, nĩtũkũnenga grace period ya myei yana? 3. 3. Nũndũ twĩsĩ wĩma masungwa asu wenda umya ũsoko, nũndũ wethĩa ũtekaa ũndũ ũngĩ. Kwoou masungwa asu no source yaku ya kyaũ? Ya mbesa. Ya mbesa. Kuma wĩtwe matunda asu atano w'o ũkoka kũĩva kyaũ? Loan yaku. Kwoou tũnengae ĩvinda yu yonthe. Ĩvw'ao ya maembe 6 months, tũnengae. Ĩla ĩvĩte ta ndengũ, mboso, twĩsĩ nĩ 3 months. The same, same grace period. Tũnenga na kwĩanana. Mũndũ ũla mũĩmi wa ngũkũ ĩ, nĩwosa loan aenda aĩthye tũswii. Nĩmwĩkwetela tũneneve wĩthĩe no tũteke. Yĩla wĩa, ũsu wĩ yaku. Nĩwe nasyo sya ũĩmi syonthe, twendaa na cycle ya kĩla wĩkata. Okay. Nũndũ ĩla twĩsĩ, ĩla wĩ wa ngũkũ sya ta sya kienyeji, in 6 months. Kwoou ũkaosa loan ĩtũnenge grace period ya. Na yu ũseo tũyĩma ngũkũ, wĩ serious farmer. Tũnengae loan ya kũa tũswii na kũa lĩu. Ĩĩ. Ndo na mbesa sya kũa lĩu. Mũndũ akesyosa emelele nĩ kũtũa yasya ndena mbesa. Kwoou ithu na cycle ĩsu yonthe mpaka mwiso, ũkamine, ũte ngũkũ syaku, ũĩve loan yaku. Na tũinenga grace period ya 3 months, itwĩsĩ ve ngũkũ syanaa mĩtũkĩ, na ve tũngĩ tũkuaa ĩvinda yĩasa. Kwoou no nĩtũkwongela ĩvinda ya vala wambĩĩa ũteelaa na vala ũkaminĩla kũteela sya mwiso. Nĩ kana wĩve loan yaku yĩkata. Ĩthele. The beauty part kana challenge sya loan sya agriculture, andũ aingĩ makilasya makwata loan ya mbee ya kelĩ maithua. Mayĩka osa loan. Mayũla kana ona no mũkwenda. Kwenda kwenda biashara. Labda no wenda mũndũ. Ũmũnthĩ, think about expansion. Twetha wĩ na ngũkũ. Ũmũnthĩ wetha ngũkũ syoka sya stabilize na wambĩĩa kũkwata vaita mũseo. Mantha kĩndũ ũtonya ũtũmĩa, osa loan, wĩve nao vaita. Ũtaumya capital ĩ ya ngũkũ, ndũkũkwata capital ya ngũkũ, ũtasya capital ya ngũkũ wa build yavika 500,000. Lakini wĩta ngũkũ 700,000 kana 600,000. Ndwĩ na 100,000 ĩũlũ. Kava ũkosa loan, ũtasya ũkaoa plot vandũ, kana ũkambĩĩa ka plot wĩ nako, wĩve na vaita, na ĩ vaita wĩ wakati, ũtokwata mbesa ila wekĩie viasalanĩ. Ũvaita wĩ w'oka. Ũvaita wĩ w'oka ũkaĩvaa loan isu. Ũkaisasya, aĩ nyũmba ĩ naakĩwa nĩ vaita wakwa wa ngũkũ. You can grow. Aya, nũtwaetha ũmũnthĩ ũkomboaa ngalĩ. Kũtwaa ngũkũ syaku soko. No ũwe pick up. Ũkatwaa kyaũ? Ũkatwaa ngũkũ, ũketwaa ngũkũ soko. Wambotela cost ĩsu ya kyaũ ya ũkomboa ngalĩ. Kya katatũ, nũtwaetha ngũkũ ila wĩthĩtye syĩ sya matumbĩ, na ũkitaa ũkomboa ngalĩ kĩla ĩvinda. Saa ingĩ mayũ disappoint mailea kumĩla. Naku wĩna ka agent kana mũndũ wesĩa matumbĩ. Na nũndũ ona mũndũ ũũ ũtwaĩe no ũmũcharge cost. Ti atĩ ndwĩ mũcharge. Lakini mbesa ii syoka kwaku. Na ngiti maybe ila ũnakuaa ndũnacharge, nongelelaa o vaita. Ndũkũola cost ila ũnekaa yonthe, lakini mbesa ii vandũ wa ũnenge mũndũ ũngĩ, syĩsyoka Syĩsyoka kwaku. Ndisyoka ngalĩ ĩngĩ ya savings, ũndũ wa masa. Savings kĩla ndanaweta nĩ account ilĩ. Ĩmwe ya fixed deposit, na ĩngĩ ya call deposit. Ũmũnthĩ nũtavĩta wĩna millions syaku ilĩ syĩ vandũ ikomete silye mana. Ũkĩtĩte ya account itiatũlwa ikomete. Sikalaa account-inĩ kwanza itilawa ĩla service, monthly service charges. Wetha itiliwa 500, 1000, kĩla mwei. Nũndũ wa kwĩkala vau account-inĩ. Nũndũ twĩna account tũmĩtaa fixed deposit. Na purpose ya account ĩsu nĩ kũ make sure mbesa syaku inekala mana. Nĩsyaanĩte kĩla kyaũ, kĩla mwei. Kaũnengae, ndwendaa mpaka 10%, actually the highest. Simĩte range ya from 5% to 10%, depending nĩ amount yana ata na period yana ata. Nĩsĩ ũmũnthĩ vengi ndũkwata mbesa isu, nũndũ interest ya mũthemba ũsu. Nĩkwatũ nalĩ tũtonyetha twĩthengeanĩa syo money market. Na by the way, money market nũndũ mwa fixed deposit, kwa ala monaa money market ta kĩndũ kĩ tofauti. Kwa hiyo ndũkakumya mbesa, UTS itũtwaĩle katika money market, we can give you that service. Oh. Nũndũ no the same service. Only that fixed deposit ĩthaa na period. Tasye wasye uie mbesa syaku for 3 months. Ũkumya earlier than that, nĩwasya interest. Lakini weteela yathela 3 months, ũkwata interest yaku yonthe. Na kau nĩtwĩw'ane, fixed account yakwa ngaĩsya matukũ fulani. Noka mate mathelu nĩ na lose something. No lose something. So naĩle kweteela mpaka matukũ asu mathele. Okay. Pe call deposit. Call deposit na different ya na fixed. Yani ya interest on daily basis. Kuma yutasi ũmũnthĩ waka place 1500 Universal Traders Sacco. Kana o 50,000. Eka twĩka tũmĩa mbesa mbingĩ, ndowetha nĩtelemya mũndũ wĩ vava na 10,000. Wendagia katika call deposit. Yambĩa kwan interest sua wa mbee. Nokethwa nethwa mĩthenya 5, no yĩsye ya mĩthenya 5, ũkwata interest ya mĩthenya yana? 5. 5. Okay. Na ila nayo ĩtheja na still na amount, but isu ivikĩte ita 10%, isu ivikĩte 6.5%, the highest. And depending na period na amount. So this yendaa all. So in Universal Traders Sacco, no wĩke savings, no wose loan, na no invest. Okay, no ngũkũlye kwa customers ala obedient, no nasye, for lack of a better word, ala nĩmesĩ kĩla maendeesye, nĩmanengawa motivation. Na wĩtũsũngĩa yĩu nũndũ wa masa, nenda ũtũtavye mũndũ wĩ vaya Mombasa, kwĩna UTS, na maybe enda ũkũna maũndũ make simũnĩ, ti lasima oke vaya ovisinĩ. Na kĩndũ kya mũthya, tũlilikanie vala mũkwatĩkanaa, na oyu ngetha ndienda ũtethyo wa UTS, naĩlĩte ũkũna namba yĩva ya simũ, kana naĩlĩte kũthi va nĩ kenda ndetheke? Kĩndũ kya mbee, tambe na motivation. Customers, kĩla ndonya wete twĩthaa na marketing merchants, o sya ku appreciate our members. Kya kelĩ, nowadays, currently, yu kĩla tũketa kwĩka, tũketa tu create our forum sya kũkoshea namo. Either dinner, either breakfast, depending na vala twĩ. However, nĩnĩsĩ pe plan, especially andũ ala masavĩte above 1 million, pe plan ĩvo ya board, ũkethĩa no meũtwawa somewhere or out, ka out ka mũthemba. Okay. Ka out. Na no nona mainewa ngalĩ. Ngalĩ as in, pe ila sya, pe ila sya nini, pe ila sya, ila twĩna promotion. Promotion, exactly. Promotions, kũvethaa mĩthĩnzĩo ya ũsindania. Kuma ngalĩ mpaka simũ. Simũ ĩyo ĩthaa ĩ ya nthĩ. Na ĩsinda mavinda kĩvathũkany'o. Nũndũ ĩ simũ no tũtonyethya kĩla kyumwa, mũndũ ũla ekĩa mbesa mbingĩ, actually the minimum, ndĩthaa na minimum, itha nĩ share capital ĩla tũwetaa, mũndũ enda ongela. Na itha twasya kwa kĩla ticket nĩ 2,000 kana 3,000 kana 5,000, whatever it is. Na mbesa syaku wekĩa. By the way, kĩvathũkany'o kya promotion itũ ĩthaa ĩ tofauti na ĩla ĩngĩ nũndũ we wĩkĩa, tũkĩtwa kũ encourage wĩkĩe mbesa akauntinĩ ĩla kyaũ yaku. Mbesa yũkaa Universal ta vaita. Nĩ mbesa taku ya ĩthe sya capital ongela 5,000, nĩ syaku. Ti sitũ. Ĩtha nĩ normal shares, ti monthly savings, twakwĩongela 20,000, nĩ syaku, ti sitũ. Ndati twasya watwete mbesa, no twakũa ngalĩ. Lakini ndo amu encourage you, lakini wa save vau. So, kĩla tũthaa na tickets, ii tickets ila wekĩte syonthe, kana raffles, nĩ kũnĩthaw'a tũmĩtaa ata ĩla ya kwĩka nĩ kana u identify ĩmwe. Twasye no kula, o sya kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Ũkosa, sorry, ũkosa ĩmwe, ĩkasinda ta simũ. Ĩĩ. Na twĩthaa twĩkĩte simũ yu nũndũ twĩ branch ta isu mũonza. Tũthaa twĩkĩte simũ mũonza kwa kĩla kyumwa. Kwĩtha tũthanĩte promotion for 3 months, isu syumwa syana simũ 12. Wethĩa twĩna simũ vakuvĩ 100 sya ũnengana ĩvindanĩ yĩva. O yĩmwe. Aya, ũtathĩa mota. Za mota tũnenganĩte sya paya mwiso. Kana ikanenganawa kĩla mwei. Kĩla branch tũkĩtasya kĩla branch nĩkwĩthaa mota yĩva kĩla mwei. Kwoou syĩ mota syana. Mota 21 na laptops, na ĩndĩ no ila nene nĩ ya ngalĩ. Ya ngalĩ isu twĩthaa ĩve vandũ ve branch, syonthe ivulanaw'a vandũ vamwe. Okay. Ikakũnĩthya ĩmwe syonthe ikatwĩka ngalĩ. Aya. Tũtavye mũndũ ũla wĩ vaasa na ũtenda kũvika vaya UTS kana maybe vala i nduka syĩ na nũkwenda ũtũmĩa, kana o tondũ tũtonya tũtũmĩa simũ, tũtũme kwa M-Pesa. Ndavya nĩ namba yĩva maĩlĩte ũkũna maybe nĩ kenda mũndũ asisye vavikĩtwe va kana nenda ũtethyo fulani. Kwa mbee, kwa mũndũ ũla wĩ vaasa, na nũkwenda kũtw'ĩka member wa Universal Traders Sacco, no atũvikĩe, kya mbee. Ve namba ilĩ, ve ĩmwe ngũmanya ndamĩlikene, lakini ve ĩmwe 0716 127 102. Okay. 0716 127 102. No ũtũme email kwa info@universaltraderssacco. No, ĩ sacco ndĩvo. info@universaltraders.co.ke. Ĩĩ. Nengane. Eka nĩmanengeleelye kwa mĩtũkĩ. Yeah. Head office kũya, kana wanda kũkũna simũ kwa head office, namba ya simũ nĩ 0716 127102. Andũ ala me vaa Masakũ, na ĩndĩ nĩmwenda kũvikĩa ovisi sya Masakũ sya Traders Sacco kana UTS, ũkũnaa 0757 68479, 0757 568 479. Ala mwĩ kũya Wote nĩ 0717 72 93 49. Andũ a Tala nĩ 0716 127 090. Andũ ma Kathiani, vau sokonĩ 0717 687 112. Ala ma kũya G Plaza Kitui nĩ 0716 064 142. Andũ ma Embu nĩ 0721 423 687. Andũ ma Mũlolongo nĩ 0757 620 303. Andũ ma Kibwezi kũya Satellite Office, Marietta House nĩ 0792 542 na 870. UTS ĩna call center yamo. Kũu kw'onthe wakũna syaema ũlika, nenda wose kalamu nĩ 0743 146 268. Nĩngũtũngĩlĩĩla 0743 146 268. Wakũna namba ĩsu, ĩsu nĩyo call center yoo, na nũtonya ũvikĩĩa andũ asu ma UTS. Na ĩndĩ ketha nũenda ũtũma email kwa ala mathũkũmaa na email nĩ info@universaltraders.co.ke. Vikĩĩa andũ asu nĩ kenda matonye kũtethya ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ mũndũ CEO, no ũseo ũtũiminũkĩlĩĩlya ĩ, tũtavye ĩ, andũ a Tala, ovisi wĩ vaa, wa Masaku wĩ vaa, nĩ kenda mũndũ ũsu twamina kĩlungu athambũke aende ovisinĩ isu akwate services sya UTS. Twambĩĩa na vaa Masaku. Masaku noete twĩ Traders House, Syokimau Road, ground floor. Ndo twĩthĩa branch itũ ya Masaku. Wote twĩ opposite Absa Bank. Tala twĩ Homeland Plaza. Kitui twĩ G Plaza. Mlolongo twĩ Zac Plaza. Actually, along Mombasa Road. Nyũmba ici along Mombasa Road. Embu twĩ Jash Building. Jash Building yĩ opposite maovisi ma USAID, vala mai Embu. Alafu twĩ vaa Kathiani, nyũmba yĩtawa Star of the Sea. Nĩvo twĩ ovisi witũ wa kuku. Na ndimina, ndithuthya especially mbaĩ ya Mũkamba. Ĩĩ no tũtonya kwasya, ona ti vengi, nĩ vengi nũndũ ĩkũnaa syĩndũ syonthe sya vengi. Aye, nĩ vengi. Ĩla yakĩtwe na andũ ma Masakũ, ma Kitui, ma Wote, ta sya Akamba onthe, vala maĩ onthe. Makwate sacco ĩ mbau ĩane. Ũmũnthĩ wasisya communities ila mbingĩ, kĩla community ve yĩ identify na benki fulani, makasya, "Ĩĩ nĩ yitũ, ĩĩ nĩ yitũ." No ũmũnthĩ Universal Traders Sacco ĩkeana mbee wa vala yĩ, wĩsa ĩthĩa number one, andũ makwata services. Interest ila yĩvo twĩ nayo onetha yonthe nĩtheeanga nũndũ wa nakyo andũ maingĩ vaa na maiya mbesa. Kya kelĩ, ũndũ sacco yendete na kwĩana, yĩandĩkwa Akamba. Okay, ndikwasya maandĩkawa meko, lakini maingĩ. Nĩkĩ andũ mayendeea syo kũla kwona kwesa umaala nza. Nũseo no mũnthĩ tũiandĩka andũ twĩthaa tũi focus na ala ma kũkũ mena qualification. Tũkethĩa tũisomethya syana syĩsĩthĩa vandũ ikekata. Ikona wĩa. Ikona wĩa. Lakini ũmũnthĩ sa Universal yĩanĩte, no yĩendeea na kũandĩka andũ ma kũkũ. Aimathithya tũkwatane, twĩane, na tũitethya mbaĩ yitũ. Na yu tũiũmbany'a mbesa sitũ ũmũnthĩ si Universal ĩkavika vandũ nĩsa ĩthĩa yĩ o nene enough. Nĩyo na mbesa sya counties ikesĩlaa vaa ũkethĩa ikumaala nza. Wow. Na tũi invest, tũyaka. Ũmũnthĩ nĩwetaa, nũndũ masaa mathelile. Ũmũnthĩ ũkaiva ya junction. Saa 11 wa kwakya, ũtale maloli ala malikĩte maumĩte ngalĩ ya Ũkamba, either wĩ Mombasa Road kana wa Masaku. Wĩthĩ ala malikĩte no aingĩ kũte ala malikĩte. Na ala maumaalĩte. Ala maumaalĩte ma nini Ũkamba, ĩthĩa makuĩte syĩndũ syana. Ila nene mbingĩ syana. Makaa, kĩthangathĩ. Na mavia. Lakini, na mavia. Lakini wĩthĩa twetetwe mĩkate, thĩia, kĩla kĩndũ kyonthe. No twĩthwe na company sitũ kũkũ. Wow. Tũkasevya syĩndũ isu, na tũiandĩka andũ maitũ, na tũieka. Nũndũ ũmũnthĩ ndĩkũimawa. Ũmũnthĩ ĩia yumaa Masii, ĩkaiũtewa Mlolongo kana Ilovi. Yĩ raw. Why can't we process it at Masii? No, take it. Thank you so much. Karibu sana. Na ĩndĩ, eka ngũtũngĩe mũvea mũsyaĩĩsya mwendwa nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka kĩetetwe kwaku kwa ũseo wa Universal Traders Sacco. Together we prosper. Na ĩndĩ kĩlungu kĩĩ kyatũvikya mwendonĩ wa saa 3 syatindĩka ndatĩka 10. Wĩ nakwa Caroline Mweni wa Mũteti. Twĩtetheanĩsya na mũndũ wĩ CEO Dominic Mũtũnga wa kũya Universal Traders Sacco. Twĩthĩana ĩngĩ mwendonĩ wa saa 7 ngũnengeleele vilingi wa maũvoo kwa oyu. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.